ndi mmodzi mwa omwe akuyima nawo pa chisankho cha president ku UTM ndipo akufotokoza masomphenya omwe ali nawo pa chipani cha UTM. Chinthu changa cholowera mndale ndi chifukwa chokuti choyamba ineyo ngati amalawi ambiri ndatopa ndi umphawi. Dziko lathu ndikubadwa ineyo zaka 46 zapitazo inali limodzi mwa maiko aumphawi kwambiri mdziko lapansi, koma kufikira pano sitinasunthe. Ndipo mpaja akamafuna zisanzo za maiko amene ali aumphawi kwambiri mdziko la Malawi makhala pompo, ndipo ine ndatopa ndi umphawi. Ndifuna tichoke mu umphawi umenewo kuti khale pabwino. Komanso chachiwiri ndikudziwa kuti ndikuthekera kuthandiza pa utsogoleri wa dziko lathu. Ndikutero chifukwa chakuti kulikonse kumene ndakhala ndikupita, kaya kuma university, kuma company, kuma Angalande, ku maiko osiyanasiyana, kunoko ku Malawi ndakhala mtsogoleri, ku community, ku mpingo, ku makampani osiyanasiyana ndakhala ndikusogolera zinthu, makampani, mabungwe osiyanasiyana, ndikuti ndikuthekera kwa utsogoleri. Chachitatu, tikudziwa kuti Malawi muno anthu ambiri ochuluka ndi achinyamata. Ine pa amene akufuna upresident ndine wachinyamata ndi zaka 46, palibe wina amene ali ndi zaka zosakwanira 50. Ndiye ndifuna ndikhale chisanzo kwa achinyamata kuti ndale ndi ndale zokomera aliyense, tonse tinatengapo gawo. Ndifuna kuwayimirira achinyamata mu ndale. Ine ndikati ndione UTM ndiona kuti kumene tachokera tayenda mwambiri, komanso chipani chathu ichi chakula msanga kwambiri, komanso kumene tikupita kutsogolo kupali zambiri zotenera kupanga. Choyamba tikadusa convention tenera kuti tilumikizane bwino kuti tikhalenso amodzi. Chifukwa pano takhala tikupanga kampeni magulu osiyanasiyana. Choyamba nchokuti tilumikizane bwino tikhalenso ngati chipani chimodzi, anthu amodzi. Chachiwiri nchokuti pofunika ma structures, amati ma structures pansi. Tikudziwa kuti chipani chathu chimayambira ku national, ku region, ku district, kenako pa constituency. Koma pansi pa constituency ndi mbali ina yoti ifunika kuti tikonze ndithu bwino lomwe. Tena kukhala ndi ma area amphamvu, kwina kumene kulibe ma area ndithu tigawe ma area, komanso tipite mpaka ukafika pa banja kuti chipani chathu chikhale champhamvu kuchokera pansi penipeni pa madziko a ndale. Chachiwiri choti zipangizo. China chicho kuti chiyende pafunika zipangizo. Chipani chathu nchofunika mayendedwe, mwina anthu apa district a constituency ofunika mayendedwe, komanso kulumikizana, ma meeting za kampeni, komanso pofunika ma t-shirt, ma zitenje ndi zina zotero. Nde ine ndizalimbikira kuti zimene zipezeke. Kuti zipezeke pafunika makobiri. Nde imene ndiyo yachitatu sopano kuti tiyenera kupeza makobiri ambiri. Sitingangodalira anthu kumatipasa ma contributions. Ndiye ineyo ndi masomphenya kuti chipani chathu chikhale ndi ndondomeko zokuti tizipanga zija pachizungu amati income generation activity. Ndi manena nthawi zonse kuti pakhala masukulu awiri, sukulu imodzi ingodalira fees, ina ili ndi dimba, ili ndi nkhuku, mazira, imene imapita kutsogolo kwambiri ndi imene ili ndi izizi. Ndifuna chipani chathu nachonso chikhale ndi njira zopangira ndalama, kaya tikhala ndi makampani, mwina tigula mashares makampani ena, koma tizipanga ndalama zithandiza chipani chathu kugwira ntchito. Komanso chomaliza nchokuti ndikufuna kuti achinyamata tiwalimbikitse kutithandiza kupititsa mtsogolo chipani chathu cha UTM. Chifukwa tikudziwa kuti achinyamata ali ndi kuthekera, ali ndi nyonga, komanso ali ndi nthawi. Choyamba tikamakamba mbali ya achinyamata, tikudziwa kuti Malawi muno theka kapenanso kupiranso theka la anthu a Malawi muno ndi achinyamata osakwanira zaka 25. Ndiye kuti sitingalamulire kapena kusogolera dziko lino kopanda achinyamata. Ine ndikazalowa mboma ndifuna achinyamata kuti choyamba mu cabinet nduna za boma ziwiri mwa nduna za boma nthawi zonse zikhala achinyamata, msikana ndi nyamata nthawi zonse, kuti maganizo achinyamata azikhalapo paliponse kufikira mu cabinet. Komanso ku parliament kuja ku nyumba ya malamulo kuzikhala mipando ina ya achinyamata. Chifukwa achinyamata sangapeze ndalama kuti apikisane ndi akuluakulu ku parliament. Chifukwa timaona ku parliament kuja achinyamata kulibe kapena ndi ochepa kwambiri. Ndiye ndizayesesa ndithu kuti achinyamata akhale ndi mipando yawo ku parliament kuja tizimva maganizo awo. Komanso makamaka nkhani ya ntchito, achinyamata ambiri amaliza sukulu koma ntchito kulibe. Ndiye ine ndikufuna kuti tizakhala ndi makampani ambiri, achinyamata akapeza maphunziro, akamaliza maphunziro apeze mwayi wa ntchito. Izi siku ndingokamba ngati maganizo chabe yayi. Ine ndakhala ndikuyendesa makampani anga, ma business. Ndili ma business Malawi muno. Ndikulemba ntchito achinyamata osachepera 80 makampani osiyanasiyana pandekha. Izi zikutanthauza kuti ndikuthekera
kopanga create ntchito mwayi wa ntchito ena kuza kungokamba kuti ayi tizapereka ntchito tizapanga ine sikuti ndingokamba koma ndikuchita ndiye ndikupemphana malawi kuti mundipase mwayi wokuti zimenezi ndikapangenso pa level ya dziko komanso achinyamata akhale ndi mwayi wa maphunziro ena mwa achinyamata amakhonza kupita ku secondary kapena ku university kumene koma makolo awo alibe kuthekera kuti alipire fees ndi ochepa amene amapeza mwayi wa ngongole kuchokera kuboma ine ndizalimbikira kuti aliyense wa chinyamata amene apeza mwayi wa sukulu amalize timpase amene alibe fees tipeze ndipo tikapeza kuti tizathesa ziphuphu ndipo tikamba zimene zakuthesa ziphuphu komanso mbali ya technology tikudziwa malawi muno kuti ena ali ndi mwayi wa internet ena alibe ena ndi mafoni okuti amatha kupita pa internet koma ena ngakhale akhale ndi mafoni kama computer koma mwayi wokuti apeze internet umavuta choti zimene zodula ine ndikalowa mboma ngati munthu woti ndagwira ntchito makampani ambirimbiri nkhani za technology ndikuziziwa bwino kwambiri choyamba tizatsitsa mtengo wa internet malawi muno pali njira zake zimene tikuziziwa choyamba chokuti paine kukhala makampani osiyanasiyana azipanga compete pakhala kuti palibe mpikisano makampani ochepa amayika mtengo umene akufuna koma ifeyo tizapanga open up kuti pakhale makampani osiyana ambiri amene ndimadziwa ali kunja kumalawi kuno kulibe akabwera amene aja mtengo wa internet ndi technology udzatsika komanso tizayika maplani ambiri kuti achinyamata aphunzire technology azigwira ntchito konkuno kumalawi kuno azigwira ntchito kuzera mu technology kugwira ntchito zakunja ndiye kuti achinyamata athu azikhala konkuno koma kugwira ntchito zakunja ndiye kuti apeza ntchito komanso akutibweresera kumalawi kuno madollars ndiye kuti so economy ija ikusintha kuzera mu technology izi tizapanga monga kuyikisa zimene amati business process outsourcing BPO awa ndi makampani amene amakhala ndi amati call center achinyamata kunoko azikhala mu kampani akuyankha mafoni kuyankhira makastomala amayiko akunja makampani akunja amalipira panga zimene zifoti kwa kuja zimadula kuti alipire mnyamata kumene kuja amalipira ndalama zambiri koma kwathu kuno mwina angofuna $2 kana $3 ndiye kuti kwathu kuno apindula iwonso apindula ndiye kuti technology ija tuyipasa ikuthandiza kuti so achinyamata apeze ntchito komanso ikuthandiza kuti tipeze madollars ikuthandiza kuti economy yathu kapena chuma cha dziko lathu chizipita msogolo amalawi anzanga ine ndikakhala president wa UTM komanso kupita msogolo ndifuna kuti mchipani chathu cha UTM muzikhala democracy kutanthauza kuti mchipanimo aliyense akhale ndi mwayi wotengapo gawo osati kukondera anthu ena kapena kuzera mu kumene akuchokera kapena kuti mukukondana ndi pachinzake ayi aliyense akhale ndi mwayi wotengapo gawo pa utsogoleri komanso kuyendesa chipani chathu mwachitsanzo kukakhala zisankho aliyense akhale ndi mwayi wopikisana nawo aliyense akhale ndi mwayi ofanana kuti nayense akhoza kuwina komanso mbali ya anthu amene mwina kumbuyoku samapeza nawo mwayi ngati amene ali ndi ulumali komanso azimayi tizayesesa ndithu kuti azimayi akhale ndi mwayi kwambiri tikaona mzipani zambiri mdziko lathu ndi mbiri yathu azimayi ambiri amangopasidwa mwayi wa pansipansi osati kumtunda ine ndikakhala president wa chipani chathu cha UTM ndizalimbikitsa kuti azimayi azikhala nawo maudindo akuluakulu mchipani chathu ndizalimbikitsa kuti tikakhala ma-meeting makomiti akuluakulu azimayi azikhala theka la amene akutsogolera makomiti akuluakulu a chipani chathu chimodzimodzi achikulire amene ndakamba kale za achinyamata komanso achikulire azigogo athu nawonso azipasidwa mwayi komanso amene ali ndi ulumali nawonso azikhala ndi gawo loti tikukambirana nkhani zimenezo pa utsogoleri ndiye kuti tikwanirisa kuti UTM ikhale chipani chokomera wina aliyense zoona amalawi anzanga kuti dziko lathu la Malawi katangale ndi matenda amene amativuta kwambiri magawo ambiri mboma nthawi zina makampani komanso nthawi zina kuchipani ine ndikasanduka president wa chipani chathu cha UTM ndizalimbikitsa kuti pasakhale ziphuphu kapena katangale izi ndizakwanisa kuti ineyo sindipanga nawo zakatangale kapena ziphuphu muona kuti palibe mbiri ya ziphuphu kapena katangale yokhuzana ndi ine ndiye kuti choyamba ndizalimbikitsa kuthesa ziphuphu ndi mchitidwe wa katangale mu chipani komanso mu dziko tizakhala ndi makomiti amene azawunikira kuti katangale ndi ziphuphu mu chipani chathu sizikuchitika komiti imeneyo ndimenenso munthu akaona kuti pena pali ziphuphu kapena mchitidwe wa katangale azapanga report kuti komiti ija izawunikira ndi kupanga check kuti katangale mu chipani chathu mulibe chifukwa chipani chikalowa mboma sichingathese katangale mboma ngati mchipani momuli katangale ndiye ineyo ngati mtsogoleri wokuti ndibe mbiri kapena mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu zimene zinzakwanisa bwino lomwe ine ndikasanduka president wa chipani chathu cha UTM ndizalimbikitsa umodzi mchipani chathu
choyamba chimene ndifuna ndizapange nchokuti akuluakulu achipani tizakhale ndi conference apa tikhala ndi convention ya zisankho aliyense ali busy ndi zisankho tikangodusa papo pazafunika kukhala conference yokuti tikakambirane za umodzi kapena kumanga chipani chathu mwina tikakhala limodzi kaya ndi masiku awiri kukambirana za umodzi kukambirana za mmene tingagwire ntchito limodzi pachizungu makampani amati team building tizapanga zokuti tikamaliza conference ija tili limodzi tikuyendera limodzi tupita chitsogolo limodzi tikatero atsogoleri aja akapita kwawo nawonso akalumikizane ndi anthu amene amatsogolera kuti nawonso akakambirane mfundo zolimbitsa kapena kulumikiza matimu osiyanasiyana kuti nawonso pa level yawo azipanga zimene tikupanga ku national pa regional pa district mpaka ukafika pansi pa chipani tikatero ndi kuti tapanga chicheni cha umodzi komanso kugwirizana mchipani chathu cha UTM.